Ces tuaj saib Ntxawm Lis nkawd na. Ces tsam no twb tav su yom, ces tuaj saib nkawd. Me ab tsis tsaug zog li lawm yom. Ntxim hlub tshaj li. Koj txhob cia es nim no quav qhuav qhuav rau phuam na, koj yog nws tso quav los lawm ces kom nws txiv nqa mus ntxhua kiag. Thiaj li na, peb cov nyob lub hli no ces kuv qhia koj na. Tuaj hais, tuaj hais kom tso quav los kiag muab quav zoo li no ces me nyuam twb tso quav los es koj nqa mus ntxhua es muab xub mus nchuav kiag rau qhov, qhov quav na es koj mam xuas tes muab txoj phuam ua no ces thiaj huv na. Koj qhia nws tib si ces nws ua ntawd thiaj laib os. Koj tsis pom es tag kis no kuv tus kaum mus nqa dej nws tias saib ib pliag thiab ib pliag, kuv tias nws saib ib pliag ib pliag ces tav su os, pais kom tsij pais na. Nws tias kuv mus ua kom kuv tuag kiag koj, koj siab tej nqi yom. Kuv tias koj tsis koj cov lus koj lawv ib txhais koj cov pliag tsis poob rau wb ob tug los poob rau wb ob tug me nyuam ces koj tu plig na. Txom nyem txhob sib sib ceg os. Ua dab tsi na? Ua dab tsi os? Hais koj kom ua dab tsi koj npau taws na. Hais tsis yog Ntxawm Npis kom mus ev dej na. Ha? Dab tsi os? Ces koj txawm txog siav los? Ha? Koj txawm txog siav? Peb txog siav tsis muaj zog li. Tsis yog noj a has tsis txaus thiab. A has, noj a has tsis txaus. Ab, thov koj mus thov kuv tseem nyob no. Yog li ntawd ces yus tias kuv twb ua tsis tau es kuv saib ib pliag tso no kiag xwb mas. Nws twb hais ntawd na, nws twb hais ntawd paub tias kom mus ua, tsuag kom mus ua na. Nyob hli ces has tsis tshaib tshaib plab yom, npau taws yom. Twb hais ntawd los kom paub kom tsuag tsuag mus ua. Tiag. Txiv neej ces tsis hais leej twg tus li Ntxawm Npis. Ces tus niam tuaj tu, tej vaj tej tsev tu tus niam thiab. Kuv ces nyob ces nej ces kuv me hnub npaj kuv ib txiv tub no ces koj li. Sov tiag tiag li yom. Sov tas zog. Kuv tawm fws loog, fws ces ntws si ntws si. Dwb kiag li thiab na. Koj tsis cem nws, nws txhob puab lawm. Ib yam li kuv tus koj tsis cem nws kov lawm, es koj kav tsij nthe nws kom nws txhob puab thiab. Kuv ces kuv twb cem tshaj plaws, txiv ntxawm Pov ces ywj li ywj. Txhob puab tsis cem, yus nthe qhov nws ua txhob puab ne. Neb xub npum nyob qhov twg, kuv mus tiv siab dej puas los kuv nqa cov no mus zawv kuv yuav los. Na, kuv mus tim no kuv mus nqa koj phuam tag kis no kuv coj mus tuaj noj a has es kuv muab cia tid lawm. Koj muab cia tid los? Koj mus txog huab ncas tim lawv tid los? Kuv saib tid puas los dej. Kuv tus me me nyiaj. Kuv tuaj muab daim no txiav ib me chim niag ntub ces koj muab daim no hloov. Ces koj mas tso zis xwb mas ib chim tav su los laib. Ho yog tso quav mas tau puab teb tej hnab no ces txhob puab mas hlau tshawb tshawb. Koj cia nws tshawb tshawb ywj nws ces nyuam ntxhais ces tus huab los tshawb hnab khaub ncaws mas koj tsis paub peb lub tsev loj mas tag khaub ncaws khaub ncaws na. Ntuj, kuv cov niag mas haj yam dwb li thiab. Thaum twg yuav yam no ces yus muab los ua kiag. Dej tsis los khaub ncaws ntau tas zog yom. Tsis muaj dej mus txhua khaub ncaws. Ib chim yog tias koj sab sab no ces nqa xub npum thiab laub tuaj kuv ntxhua. Ces tag kis kuv yuav mus ua teb os. Laub niam ntxoov Pov nkawd cov no tuaj kuv ntxhua. No tag kis ces kuv mus ua teb lawm kuv tsis nyob hauv tsev lawm na. Ib ntsis thauj tuaj kuv ntxhua tsuag tsuag ziab na. Kuv tus me ntxhais Maiv Nyiaj Khib Dwb. Txawm npis nws thab quaj tog los. Tib tug tswb quav. Txawm npis, ab tsi muab rau peb tu kom loj loj hnub koj mam li tuaj nqa mas. Kav liam, kav liam, nqa pais lawm kuv nco nco thiab es. Nco nco hos, yus yug nco nco dag xwb os. No yog yus los yus tsis kam li yom. Tus quaj tab sis ob tug me nyuam mas tswb quav. Ua li cas, a li cua, ua li cas, a li cua, a li cua, ua li cas. Ces Ntxawm Npis, ces kuv pais tsev os, kuv pais tsev ib pliag yog tias no tshaib plab es kom txiv Npis ua mov koj noj. Es txhob yoo thiab na. Es rau siab haus cov tshuaj koj plab thiaj zoo os. Ces txiv Npis koj rhaub tshuaj rau Ntxawm Npis haus. Es ib pliag yog ib ces tuaj nqa ib qho rau. Ces li ntawd kuv pais na Ntxawm Npis, tsij noj mov txhob yoo na. Ces tuaj saib nkawd li no xwb na yom. Ces yuav pais tsev na, yuav pais hauj lwm tuaj ib tag kis no. Tuaj saib nkawd thiab xa tau ib qho tshuaj tuaj rau nkawd rhaub haus. Ces yuav pais na. Yuav pais ua hauj lwm tim tsev, hauj lwm tim tsev ntau ntau li thiab. Ces sib ntsib dua na, tsoom phooj ywg, sib ntsib dua, nyob zoo nej os.